Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Suka Dedekarang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin, Soma Paing Wuku Mrake, tanggal 5 Januari, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 64, para pinandita miwah serati banten ngamargiang Santi Puja ring Pura Agung Kertajaya, Tangerang, antuk nunas majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda jagaté landur tur umat sayan éling majeng palemahan. Ring sajeroning nyanggra Puja Wali kaping 64, para pinandita miwah serati banten ngamargiang Santi Puja ring Pura Agung Kertajaya, Tangerang. Ketua Suka Duka Hindu Dharma Banjar Kota Tangerang, I Madé Suarta maosang, umat Hindu urati pisan majeng palemahan, santukan ajahan agama Hindu kasuciang tur patut karasa becik nglintangin paneleban ajahan Tri Hita Karana. Silih tunggilnyané, malarapan bukti ngolah leluu tur saling asih majeng samian sané maurip. Malam hari ini kita melaksanakan Santi Puja yang dihadiri oleh pendeta se-Provinsi Banten dan juga Ida Pandita Dharma Putra Paseban berkenan hadir sebagai manggala Santi Puja pada malam hari ini. Ya, kami berharap doa dari Ida Pandita, Ida Pendeta, semoga Puja Wali akan kita laksanakan besok, mamargi antar, bersaya, sida, sinudon, dan menjadi Puja Wali yang satmika. Itu yang harapan kami. Dan juga kita berharap besok Puja Wali dilaksanakan pada purnamaning Sasih Kepitu dan juga Tumpek Lulut, di mana Tumpek Lulut itu artinya kita saling mengasihi, saling menyayangi sama umat, ya. Kita berharap dengan Puja Wali besok, ya, kita umat Hindu di Tangerang dan juga di mana pun berada, saling mengasihi dan saling menyayangi sesama umat manusia dan juga kepada alam semesta. Sesuai dengan tema Puja Wali kita pada ini, yaitu, apa namanya, ajaran Catur Guru, ya, dan juga tentang Tri Hita Karana, gitu. Jadi, ini sangat tepat sekali tema yang diambil pada Puja Wali pada hari ini. Santi Puja inucap taler kaidin antuk nglimbakang genta miwah sertifikat saking PSN Pusat majeng pinandita anyar ring Pura Agung Kertajaya, Tangerang. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Pamiarsa, nemonin puncak karya Puja Wali kaping 64 Pura Agung Kertajaya, Tangerang, Dirjen Bimas Hindu I Nengah Dwija ngapresiasi umat Hindu sané sampun ngamargiang Puja Wali ring pangawit warsané mangkin. Dané taler ngaptiang samian umat sida ngemit palemahan tur nglestariang alam. Nemonin puncak karya Puja Wali kaping 64 Pura Agung Kertajaya, Tangerang, Dirjen Bimas Hindu I Nengah Dwija ngapresiasi umat Hindu sané sampun ngamargiang Puja Wali ring pangawit warsané mangkin. Ring galah inucap, Dirjen Bimas Hindu I Nengah Dwija nugesang indik mabuatnyané pangresepan ajahan Panca Mahabuta anggén dasar kauripan tur sadagingnyane, mangda manggih jagat sane imbang inggihan buana agung miwah buana alit. Dane mawali ngelingang indik teori ekoteologi sane anut adung sareng ajahan Tri Hita Karana, pinaka cihna tur bukti uratian umat Hindu ring sajeroning ngemit palemahan saha pakilitan pantaraning umat mangda manggih kauripan berbangsa sane raket tur rahayu. Saya melaksanakan sembahyang bersama beliau pada hari Tumpek Lulut, dan kebetulan pada hari ini juga adalah Purnama Kepitu. Tentu hari yang sangat istimewa karena Tumpek Lulut membawa martabat kita pada kasih sayang, cinta kasih kepada seluruh ciptaan Tuhan Yang Maha Kuasa, dan Purnama adalah hari yang baik untuk melakukan pemujaan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, sehingga di awal tahun 2026 ini kita bersama-sama mohon agar seluruh umat manusia di muka bumi ini bersama-sama merawat, menjaga bumi ini, ya, agar bisa kita melaksanakan keseimbangan antara makrokosmos dan mikrokosmos. Karena sejatinya unsur-unsur alam semesta adalah unsur-unsur yang menjadi wujud badan kita. Ketika tidak ada keseimbangan antara makro dan mikro, maka inilah bumi kita dianggap sakit. Ya. Jadi musibah yang menimpa saudara-saudara kita di Sumatera, Sumatera Barat dan di Aceh, demikian juga di berbagai daerah, adalah peringatan bagi kita agar kita senantiasa mencintai seluruh ciptaan, baik tumbuhan, manusia, dan terkhusus pada ciptaan Tuhan Yang Maha Kuasa yang kita puja pada hari ini. Di awal tahun 2026 ini, kita berharap umat Hindu seluruh Indonesia tetap melaksanakan dharma baktinya kepada agama dan dharma baktinya kepada negara. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan sesuai dengan perintah dari Tuhan Yang Maha Kuasa, Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sehingga keseimbangan alam semesta ini tetap terjaga dengan baik. Lianan punika, Ketua PHDI Kota Tangerang, I Gusti Made Arta ngaptiang umat Hindu mangdane sida maparilaksana setata anutin catur purusa arta, inggih punika Dharma, Arta, Kama, miwah Moksa. Terkait dengan pelaksanaan Pujawali hari ini ring Pura Agung Kertajaya yang ke-64, Tumpek Krulut, nggih, nemu Purnama, ini adalah hari yang luar biasa. Tentu juga harus disikapi dengan hal yang luar biasa. Nggih. Nah, di samping pelaksanaannya sudah berjalan dengan sangat baik, juga ada pengangkatan empat mangku, nggih, sebagai pelayannya. Itu ajaran yang paling pokok dan paling utama daripada ajaran ini. Sebabnya demikian, ketika kita sudah tidak menghormati alam semesta dan berperilaku ngawur, hanya mementingkan kepentingan diri sendiri, yakinlah bahwa alam semesta bisa marah dengan kejadian-kejadian alam yang tidak pernah diduga oleh manusia itu sendiri. Maka, ajaran agama Hindu, nah, dalam Catur Purusa Arta juga menyebutkan Dharma, Artha, Kama, Moksa. Tinggal mencari harta untuk memenuhi keinginan, kebutuhan hidup kita harus didasari dengan ajaran Dharma. Dharma. Maka tercapailah moksa. Moksa yang di sini apa? Ketenangan, kedamaian, dan kebahagiaan. Apabila itu menyimpang, nah, tidak mengikuti ajaran Dharma, maka yang didapat adalah amoksa. Ini tidak ada kedamaian, yang ada malah kehancuran. Yang menghancurkan diri kita, yang mendapatkan kehancuran ya diri kita. Diri kita sendiri. Kira-kira begitu. Saking Tangerang, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik upacara pangening-ening, pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat maguli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, ring sajeroning ranjing pangawit warsané mangkin, suka duka paramita santi sané rauh saking para pinandita miwah serati banten Jakarta, Bogor, Depok, tur Bekasi ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat sané magenah ring Pura Agung Taman Sari, Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Ring sajeroning ngranjing pangawit warsané mangkin, suka duka paramita santi sané rauh saking para pinandita miwah serati banten, Jakarta, Bogor, Depok, tur Bekasi, ngamargiang upacara mangening-ening saha malukat sané magenah ring Pura Agung Taman Sari Halim Perdana Kusuma, Jakarta. Upacara inucap kapuput langsung Ida Pedanda Gedé Sebali Waisnawa Mahardika saking Griya Pondok Gedé. Ketua Suka Duka Paramita Santi, sapisanan Ketua PSN Korwil DKI Jakarta, Pinandita Guru Made Melion Suyasa maosang, upacara pangening-ening matetujon mangda umat Hindu miwah para pinandita setata maparilaksana becik anutin ajahan suci Tri Hita Karana antuk manggih karahayuan, kasukertan, nglintangin pamargin yadnya, sapisanan nincapang ayahan nuju loka samasta sukhino bhawantu. Kegiatan ini adalah menyucikan diri kita, meningkatkan pelayanan kita kepada umat, kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa dan lain sebagainya. Agar kita senantiasa bahagia, sehat, damai. Itu intinya adalah, paling inti adalah itu. Seperti apa yang tema yang kita sampaikan, temanya adalah Pinandita dan Serati Banten bersinergi menyucikan diri, meningkatkan pelayanan guna mewujudkan Tri Hita Karana menuju loka samasta sukhino bhawantu. Sehingga semua damai, semua sehat. Mari kita semua rukun, menebarkan kebaikan-kebaikan seperti racun saya bilang. Kebaikan itu seperti racun, kita racuni semua kebaikan, biar nyebar seperti virus. Jangan kita ada hal-hal yang tidak baik dalam diri kita. Mari kita mulat sarira, sehingga semua damai-damai. Upacara pangening-ening miwah malukat pinaka édan upacara resi yadnya saking Ketua Suka Duka Paramita Santi Majeng Sulinggih. Pinandita ini mengening-ening diikuti oleh pinandita se-Jabodetabek. Jakarta, Bogor, Depok, Bekasi, maupun ada beberapa pinandita dari Tangerang dan para sulinggih. Kita melaksanakan kegiatan ini selain mengening-ening dan melukat dan mengening, kita memberikan resi yadnya berupa uang maupun pakaian kepada para sulinggih. Kita mengundang seluruh sulinggih, ada 11, namun yang hadir hanya cuma empat karena ada kegiatan beliau. Diikuti oleh hampir 900 pinandita, Serati Banten dan umat semuanya yang ada di Jabodetabek. Ya, saya luar biasa, terima kasih banyak. Mereka sudah memberikan support yang luar biasa kepada kita. Dilaksanakan setiap tahun. Kita udah melaksanakan hampir tiga kali, tiga kali. Kemarin yang paling besar kita menaikkan sangkat Rui Katon, yang kedua sedang, yang sekarang juga sedang. Saking Jakarta, Juli Suwarto miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik kaluihan Danu Buyan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Tembang Bali ring rahina lan Suradite pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, kaluihan Danu Buyan saking duur, sida kasaksiang dahat luih tur ngedautin manah wisatawan. Nenten wantah kaluihan bukit, toya danu sane ening taler kasenengin, napi malih kawewehin tedunnyane sayong ring duur danune. Danu Buyan sane magenah ring Kecamatan Sukasada Buleleng, dados silih tunggil genah tetujon wisata sane akeh karauhin olih wisatawan inggihan lokal utawi mancanegara. Danu Buyan sane nampek sareng Danu Tamblingan, ketah kabaos Danu Kembar, majeng krama sane seneng ring kaluihan alam miwah Danu Tamblingan, sida ngaksiang saking salantang margi ring Desa Wanagiri. Para vlogger utawi konten kreator taler katah sane nganggen galah inucap, silih tunggilnyane, Mikael, saking Jakarta, nganggen palinggihan ka Bali praragan, wantah antuk ngaksiang kaluihan Pulo Bali. Wah, ini sih sangat rekomendasi ya buat teman-teman ya. Apalagi yang touring-touring ya. Kayak saya solo touring dari Jakarta. Pokoknya the best deh. Kita lagi bikin vlog perjalanan sama objek wisatanya, ntar diedit-edit biar jadi video gitu deh. Yéning kramané jagi ngaksiang danu buyan punika pinih nampek, taler sida naur 10.000 rupiah adiri. Yasari Yuli, Bali TV. Indik program MBG, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngengsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, program Makan Bergizi Gratis MBG dados program sane kaandelang pemerintahan Prabowo Subianto antuk nagingin gizi siswa sane rauhe mangkin durung mawali kamargiang wusan libur sekolah miwah warsa anyar. Anutin seselah tim liputan, Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi SPPG Padang Sambiang durung kauningin galah janten program MBG pacang mamargi. Program Makan Bergizi, MBG, matetujon pinih becik, inggih punika mastikayang kesehatan siswa antuk nagingin pabuat gizi harian siswa, mangda siswa sida molihang asupan seimbang, karbohidrat, protein, vitamin, tur mineral sane kabuatang angga sarira. MBG taler kakantenang sida nambakin tengkes miwah gizi buruk, utamannyane majeng anak usia sekolah sane kantun masa pertumbuhan sapisanan nincapang daya tahan tubuh. Gizi sane becik sida ngwantu siswa nenten dangan sungkan tur séhat maparikrama saha nyokong kaséhatan otak. Gizi sané becik mautama pisan majeng tinggi badan, berat badan, tur fungsi kognitif. Kepala Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi SPPG sané madué amongan ring pengelolaan operasional dapur umum sané mastikayang kawéntenan ajengan bergizi majeng kramané inucap nénten kapanggih ring genah ipun mawinan kantun ngamargiang sosialisasi ka sekolah-sekolah. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.